Maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Loron di'ak ba ita-boot sira hotu. Ohin ita tama ba domingu 16 tempu baibain. Ita-nia tema ba domingu 16 ne'e mak hili buat ne'ebé loos sei lori ksolok ba moris. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjelista São Lucas, kapítulu 10, versíkulu 28 to'o 42. Iha tempu ne'ebá, Jesus tama tiha iha knua ida. Feto ida naran Marta simu Jesus iha nia uma. Marta iha alin feto ida naran Maria. Maria tuur besik Jesus nia ain, hodi rona hela Jesus ko'alia. Marta fali servisu maka'as iha uma laran. Tan ne'e Marta hateten hodi hasa'e lia ba Jesus nune'e: Na'i, ita la haree katak ha'u-nia alin ne'e husik ha'u kaer mesak servisu? Dehan ba nia mai tulun ha'u. Jesus lia-tun ba Marta: Marta, Marta, ó hanoin buat barak, ó la'o kole ba buat oioin. Maibé buat ida de'it mak loos liu. Maria hili ona buat di'ak ne'e. Di'ak ne'e ema ida sei la hasai hosi nia. Maluk sira maka Kristu hadomi. Iha moris loroloron, ita hasoru realidade ne'ebé hakarak ou lakohi, ita tenke foti desizaun. Desizaun ne'ebé ita foti, foti ho di'ak sei lori vantajen, foti la di'ak sei lori rezultadu ne'ebé la di'ak mós ba ita-nia moris. Desizaun sira ne'ebé ita foti, balu fasil, balu difisil. Atu foti desizaun atu han saida, sosa saida, han iha ne'ebé, hatais saida, ne'e fasil. Maibé atu foti desizaun kona-ba ita ida-idak nia futuru, sá tan liga ho fiar, desizaun ida ne'ebé dala ruma difisil tebetebes. Tan ne'e molok ema atu foti desizaun, nia tenke tetu ho didi'ak. Nia tenke foti desizaun ida-ne'e ho desizaun ida ne'ebé ita bele dehan tenke tetu ho matenek ne'ebé loos. Tanba se nia foti la loos, risku rasik ba nia moris, ba ema seluk, nune'e mós afeta ba ema seluk, ba nia futuru rasik. Leitura sira ne'ebé aprezenta mai ita iha domingu ida-ne'e nian haktuir mai ita oinsá ema iha matenek hodi foti desizaun, hili buat ne'ebé loos ba nia moris. Esperiénsia Abraão nian iha primeira leitura haktuir iha ne'ebá oinsá Abraão nia situasaun moris. Iha nia moris tomak, nia hala'o buat hotu tuir Maromak nia hakarak. Maibé iha momentu ida ne'ebé nia hanoin kona-ba nia futuru, saida mak di'ak ba nia futuru, nia tenke foti desizaun. Iha primeira leitura ne'e ita rona iha ne'ebá, Abraão nia hetan vizita hosi bainaka na'in-tolu. Bainaka na'in-tolu ne'ebé mai vizita nia, ou mai hamriik iha nia uma oin. Nia la hatene katak bainaka sira-ne'e atu bá ne'ebé no atu halo saida. Maibé iha momentu ne'ebé Abraão foin hanoin hanesan ne'e, nia komesa deside. Oinsá bele simu ema sira hanesan ne'e? Oinsá bele atende ema sira ne'ebé mai ho sira-nia situasaun rasik ne'ebé mai iha nia fatin? Tan ne'e nia deside ho nia matenek, nia deside katak ema sira na'in-tolu ne'e mai atu la'o ba ne'ebé nia la hatene, maibé nia deside bolu sira na'in-tolu. Se imi hakarak karik mai hela iha ha'u-nia fatin. Hakarak karik mai tuur uitoan ha'u-nia fatin, ha'u halo buat ruma ba imi. Fó netik buat ruma ba imi, imi han tiha mak imi la'o fali ba fatin seluk. Abraão iha momentu ne'ebá la hatene katak bainaka na'in-tolu ne'e mai ba nia. Maibé nia la hatene. Maibé nia deside atu foti desizaun ida ne'ebé ke loos, hodi simu bainaka na'in-tolu ne'e. Tan ne'e nia haruka nia atan sira bá oho karau, halo ida-ne'e, halo ida-ne'ebá, haruka nia feen, halo ida-ne'e, ida-ne'ebá, atu atende ba bainaka ne'ebé mai. No buat furak ne'ebé ita haree iha ne'ebá, wainhira bainaka sira-ne'e han hotu tiha, sira ko'alia ba Abraão: Tinan oin, ó-nia ferik-oan sei ko'us. No iha momentu ne'ebá, Abraão nia sente haksolok. Tanba nia foti desizaun ida ne'ebé ke loos. Nia simu ema no iha rezultadu ne'ebé boot, katak ema sira ne'ebé mai ne'e, mai ba nia, no lori mensajen di'ak ba nia, no mós nia futuru, nia família nia futuru. Esperiénsia Abraão nian ne'e hatudu mai ita katak, wainhira ita foti desizaun ne'ebé loos, sei lori ksolok mai ita. No São Paulo iha nia karta mós nia dehan, ha'u iha ha'u-nia moris ha'u terus, ha'u iha ha'u-nia moris ha'u sofre. Maibé tan de'it ha'u hili Kristu, maski terus, maibé ha'u haksolok, tanba ha'u haklaken Kristu. No ha'u haklaken Kristu ida-ne'e, liuhosi ha'u-nia liafuan, liuhosi ha'u-nia hahalok. Tan ne'e São Paulo dehan terus agora labele kompara ho ksolok ida ne'ebé sei hetan. Maski terus, importante ha'u hili buat ne'ebé loos, ha'u hili Kristu. No halo tuir Kristu nia hanorin sira, lori ksolok ba ha'u, lori ksolok mós ba ema seluk. No iha evanjellu ne'ebé ita rona, iha ne'ebá iha feto na'in-rua ne'ebé simu Kristu, Marta ho Maria. Sira na'in-rua simu Kristu iha sira-nia uma. No buat ne'ebé ita haree hosi Kristu rasik nia ko'alia, nia dehan, Marta, ó preokupa liu ho buat ne'ebé mundu nian. Ó la'o bá-mai ho buat ne'ebé ladún folin. Maibé Maria hili buat ne'ebé loos. Maria hili buat ne'ebé loos, tanba nia hili hodi rona ha'u, hodi rona ha'u-nia liafuan sira, hodi hamoris iha nia moris tomak. Tan ne'e iha moris ne'e, maluk sira, desizaun ne'ebé ita foti iha moris ne'e tenke tetu ho didi'ak. Ita foti desizaun atu simu Maromak. Foti desizaun atu rona Maromak. No foti desizaun atu halo tuir Maromak nia hakarak. Se ita hili atu fiar Maromak, hili atu rona Maromak, no hili atu halo tuir buat hotu ne'ebé Maromak hakarak, ida-ne'e tenke aplika iha ita-nia moris hanesan mós São Paulo no sira seluk. Tan ne'e Kristu rasik bolu ita-nia atensaun. Atu iha moris, ó tenke haka'as an atu hili buat ne'ebé loos. Hili buat ne'ebé di'ak. Tanba ó hili buat ne'ebé loos, hili buat ne'ebé di'ak, sei lori ksolok ba ó-nia moris. Tan ne'e ita reza hodi agradese ba grasa Maromak nian ne'ebé haraik mai ita, atu iha moris ne'e ita hatene hili, hatene deside, foti desizaun ida ne'ebé di'ak ba ita no mós ba ema seluk. Kuandu ita hili buat ne'ebé loos, hili buat ne'ebé di'ak, sei foti no lori mós ksolok ba ita, lori mós ksolok ba ema seluk, liuliu fó ksolok ba Maromak ida ne'ebé na'in ba buat hotu. Amen.